Mwana uyu mukumuonayu anasowa kuchokera koyankhulana ndi mayi yake pa public phone ndipo kenako anapezeka atayikidwa mukatoni osavala kumalo kwake kobisikako kutakhulika kusonyeza kuti chinthu chachilendo chimakakamizidwako. Izizi zinasiya anthu ochuluka ndi mafunso kuti zitheka bwanji mwana wa zaka 8 zokha kuphedwa mwankhanza komanso kukandidwa kumalo kobisika chonchi. Mwana ameneyu ndi ndani? Nanga kodi mwanayu ati chinamuchitikira ndi chani? Moyo wawo wawotsalawo umawayendera bwanji? Ndine Dini Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsisa malonda anu aja ndife a Dini Studios tiwadziwisa Amalawi zomwe inu mukugulisazo. Musayiwale malonda athu sagulisira kumpanda, tilankhuleni ife kuti mumve zambiri mmene timapangira. Wang Na ndiye dzina lake ochokera ku dziko la China. Wang Na anabadwa pa 26 Septemba chaka cha 1996 ndipo pofika 2004 anali ndi zaka 8 zokha zakubadwa. Wang Na asanafike pochitidwa za chiwembu chonchi mwanayu nayenso poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Nkhani iyi inachitika ku Singapore. Wang Na anali ndi mayi yake okha popeza bambo ake anali atapita ku Singapore kwa zaka kukagwira ntchito komwe anapeza chibwezi mpaka banja lawo linatha. Amayi yake a Wang Na anakwatirana ndi abambo ena omwe anaberekerana nawo mwana mmodzi moyo nkumapitilira. Pa nthawi ku China kunalibe maphunziro kwenikweni choncho mayi yake a Wang Na anakambirana ndi bambo ake a Wang Na kuti akampezere Wang Na school ku Singapore. Iwo anavomerezana ndipo zinathekadi apa mayi yake a Wang Na anapita nawo ku Singapore komwe anasegula ka benchi komwe ankagulisa zinthu za masamba choncho moyo nkumapitilira. Amayiwo amakhala nthawi pang'ono kumene koko ndi Wang Na kenako kumapitanso kumuzi kwawo kuja komwe kunali amuna awo ndi mwana wawo yemwe anali wa zaka ziwiri zokha. Wang Na anali mwana olimbikira school kamba kamavuto akomwe akuchokera nthawi zambiri. Amawauza mayi yake kuti osadandaula alimbikira school kuti azakhale doctor kuti azizawathandiza mayi yakewo ndi ng'ono wakeyo. Koma pa 27 Septemba chaka cha 2004 atamaliza kusangalala birthday party yake anamuuza Wang Na kuti akupita kumudzi kwawo ali ndi zochita komanso akamuone mwana mwachizolowezi. Anamusiyira china chilichonse ndipo popeza mwanayu zinthu zambiri ankazipangira yekha moti samaona vuto kusamba kudya komanso kuchapa nthawi zambiri amazipangira yekha zonsezi. Amayi yake asananyamuke anawauza aneba awo ndi kuwasiyira mwanayu m'manja mwawo omwe dzina lawo nda Rich Khan. Kenako iwo ananyamuka nkumapita. Pa 10 Oktoba Wang Na anawauza anti akaja omwe ndi aneba kuti akupita akaimbe foni kuti akalankhulane ndi mayi yake ndipo atasanzika ananyamuka nkumapita. Anayankhulana ndi mayi yake uku akuwafotokozera mmene moyo wake ukuyendera. Anawauzanso amayi yake kuti akufuna buku ndi masilipasi ndipo mayi yake anati akamabwera amubweresera zonsezi. Koma nthawi ikupita Liu Khan anapanga notice za Wang Na sanabwererebe koimba foni ndipo kenako iyeyo ananyamuka kukamusaka Wang Na kumalo omwe amakaimbira foni kuja komwe sanampeze. Anamuyang'ana ku sukulu ngakhale kumalo omwe mayi yake ankagulisira malonda awo koma sanampeze. Apa Liu Khan anawauza anthu ena omwe nawo anayamba kumusakasaka mwanayu komabe sanampezebe. Nthawi itafika 10 koloko usiku Liu Khan anapita ku polisi ndipo kenako anawaziwisa mayi yake a Wang Na za kusowa kwa mwana wawo. Apa mayi yake a Wang Na ananyamuka wa ku Singapore na wa polisi anali atayamba kafukufuku wawo pa nthawi. Apolisi anafufuza ndipo kenako anapeza kuti Wang Na anaonedwa masana wa tsiku lomwe anasowali koma akuti anali asanavale nsapato ndipo mayi ena atamufunsa iyeyo anangomwetulira nkumapitilira. Kenako apolisi anapeza kuti Wang Na anaonedwanso ndi mzibambo wina yemwe sanali wachilendo ayi. Iwo anafotokoza kuti mnyamatayo amaoneka nthawi zambiri ndi Wang Na ndipo apolisi anapeza kuti mnyamatayo dzina lake ndi Tuk Leng Hao yemwe amagwira ntchito ku kampani ina.
apolisi anamuyitana Tuku amene yuyu ku polisi ndipo atamfunsa za Wang Na anati masana atsikulo anakumana nayo ndipo anampasa mango awiri ndi kumuwuza kuti azipita kwawo asamangoyendayenda kunsikako. Apolisi sanamukayikire Tuku ndipo anamusiya kupita kwawo. Apolisi akufufuzabe chonchi. Mayi aka Wang Na nawo anali akufufuza moti anapangisa mapepala azithuzi za Wang Na ndipo anali akugawa kwa anthu onse ozungulira kumaloko kuti ngati wina wake amuonako, koma kunali mwana sanapezeke. Iwo sanasiyire pompo amasaka monse momwe amamukayikira moyima madzi m'mabuilding osatha ngakhalenso m'misinje, koma mwanayu osapezeka. Ndipo tsiku lina mzukulu wa mayiwa anawayimbira foni ndi kuwawuza kuti walota Wang Na ali ku phiri. Izi zinapangisa mayiwa kupita ku mapiri omwe anali apafupi ndi patali pomwe kumusaka mwana wawo. Uku kusanali okha, mazana anthu anali akumuthandizira kusaka mwanayo kuphatikizapo amamedia ochuluka anali konko. Anthu ambiri anayamba kuzipereka kusaka mwanayo, koma kunali apa mpaka boma la Malaysia nalo linayambaso kufufuza, koma still osapezeka. Chigulu chinali chikusaka, koma still kunali apolisi anawatenga onse omwe ankawakayikira za kusowa kwa Wang kuphatikizapo Tuk Leng Hau. Ndipo ulendo uwu iye anasintha statement poyera ndipo yamba paja. Izi zinapangisa apolisi kumupanikiza Tuk Leng Hau, ndipo iyeyo anafotokoza kuti Wang Na anapangidwa kidnap ndi azibambo ena aku China omwe anali ndi udani ndi amayi ake a Wang Na. Iyeyu anapitiriza kufotokoza kuti akhoza kuwathandiza apolisi kumupeza mwanayo. Apa apolisi anamukhulupirira ndipo kenako Tuk Leng Hau anawawuza apolisi kuti popeza anali akuthamangira ku polisiko sanakwanise kutenga foni yake ndipo waisiya kwawo. Ngati kuli kotheka apita akatenge foniyo kuti awaonese zina ndi zina mu fonimo. Apa apolisi anamuperekeza ndipo pobwerera ali munjira iyeyo anati ali ndi njala angoyima pa restaurant pena pake angodya mwachangu. Ndipo alipo kudyapo iye anati akupita ku bafa komwe sanabwererenso. Apolisi anamusakasaka koma sanampeze kusonyeza kuti iyeyu anathawa. Apolisi anawaziwisa akuluakulu omwe nawo anayamba kusakasaka, koma kunali Tuk Leng Hau osapezeka. Iye anangozimirira mu mpweya. Tuk Leng Hau anabadwa mu chaka cha 1981 ku dera lotchedwa Penang ku Malaysia. Anali second born wa ku family ina iyeyu nayenso Leng. Poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe tonse tibadwira nkumakula, ndipo umphawi utankukuta iyeyo anapanga zopita ku Singapore kuti mwina moyo nkukasinthako, koma kamba kopanda ma qualification ena aliwonse iyeyo amangopeza za magobo basi. Ndipo atakhazikika anakumana ndi nthiti yake ndi kuberekerana naye mwana mmodzi. Moyo nkumapitilira pa nthawi iyi ndi omwe anakumana ndi Wang Na ndi mayi yake. Apa Wang Na ndi Tuk Leng Hau ndipo omwe anaziwirana, ndipo Tuk Leng Hau amamukonda Wang Na ngati m'bale wake, amamugulira magifti, kumukweza njinga ndi zina zambiri. Koma apolisi atawaziwisa mayi yake a Wang Na kuti munthu wokayikiridwa ndi mwana wawoyo ndi Tuk Leng Hau, iwo anati nzosatheka. Ndipo ankati apolisiwo akulakwisa. Iwo anati Tuk Leng Hau amamukonda Wang Na ngati mwana oziberekera yekha, koma apolisi anati ali ndi chitsimikizo chonse cha izizi. Apa apolisi anayamba kukayikira kuti nkutheka iyeyu anathawira ku Malaysia komwe kuli kwawo. Ndipo iwo anayimbira apolisi a ku Malaysia kuwadziwisa za kusowa kwa Tuk Leng Hau. Ndipo apolisiwo anapita kwawo kwa Tuk Leng Hau komwe anakumana ndi bambo ake omwe anafotokoza zoti mwana wawoyo anayimba foni atathawamo. Ndipo iyeyo anawawuza bambo ake kuti sindinamube ndine, koma ndathawa kamba kuti sindikanakwanisa kupanga handle pressure yomwe apolisi amandipasa. Brother wake wa Tuk Leng Hau nayenso anati sakukhulupirira kuti brother wakeyo angapange zoterezi popeza anali wamanyazi oti olo sangathe kubwereka ndalama pa munthu zinthu zikamvuta. Iyeyo anapitiriza kunena kuti brother wakeyo sanayambepo olo wamenyana ndi munthu wina aliyense moyo wake wonse, ndi akukayika kuti iyeyo wapangadi zoterezi. Nayenso mkazi wake anafotokoza chimozimozi za Tuk Leng Hau, koma mkazi wakeyo anafotokoza kuti Tuk Leng Hau anafotokoza pochoka zoti amapita ku boda ya Malaysia.
koma apolisi kupodako sanampeze. Koma patatha 10 days chithawireni Tuk Leng Hau anakazipereka yekha ku polisi ku Malaysia, koma apolisi akumeneko anawaziwisa apolisi aku Singapore. Apa apolisi anamubweresa ku Singapore, ndipo pa 31 Oktoba Tuk Leng Hau ndi gulu la apolisi anakawaonesa pamalo pomwe anakwirira thupi la Wang Na. Atakumbadi pamalo anapeza bokosi lomwe mkati mwake munali chinthu chomwe chinakutilidwa ndi maplastic 9. Apa zithuzi zinatengedwa kupitisidwa ku polisi, komwe anapeza kuti thupilo linali litaonongeka, ndipo kenako anayeza DNA test ndi mayi yake a Wang Na, ndipo zosatira zinaoneka kuti thupilodi linali la Wang Na. Ndipo apolisi akumufunsa Tuk Leng Hau kuti anapangiranji zoterezi. Iye anafotokoza kuti imfa ya Wang Na inali ngozi chabe, iyeyo samafuna kumuphayi. Anafotokoza kuti anali akusewera chibisa lilano, ndipo iyeyo amafuna kuwapanga masewero kukhala okoma kwambiri, ndipo mwe anaganiza zommanga Wang Na kuti azimasule yekha ndipo amupeze. Koma zotsatira za postmortem zinali zosiyana kwambiri zomwe iyeyo ankafotokoza ndi mmene Tuk Leng Hau amafotokozera kuti imfayi ya Wang Na inali ya ngozi. Tuk Leng Hau anafotokoza kuti chibisa lilano chili mkati, iyeyo anangomva chiphokoso chosakhala bwino, ndipo atatuluka kuyang'ana anamupeza Wang Na akugwa chifufu, ndipo iyeyo ndi mantha anayamba kumuthandizira pomusisita pakhosipa. Koma apolisi atamfunsa kuti ngati akuteno ndenanga nchifukwa chani mwanayo anapezeka asanavale komanso anali ndi mabala kumaliseche kwake. Apa iyeyo ananama kuti nthawi yomwe amamuthandizira iyeyo mosazindikira dzanja lake linangopezeka kuti lafika kumalo obisika a mwanayo mwa ngozi, ndipo iyeyo ataona anapeza kuti kumaloko kunali kukutuluka magazi, koma izizi zinangokhala ndale zake chabe poukana mlandu kuti inali ngozi. Pa 11 July 2005 Tuk Leng Hau anapitisidwa ku court komwe anapezeka olakwa pa mlandu okupha, ndipo pa 27 August anamugamula kuti nayenso aphedwe. Mu chaka cha 2006 January anapanga apilu, koma koti silinasinthe chigamulo chake choti aphedwecho. Makolo ake anali osakhutisidwa ndi izizi, mota anali kupempha kuti mlandu uwunikidwenso, koma zinakanika. November pa 3 2006 Tuk Leng Hau analandira chilango chake chophedwacho, ndipo anaphedwadi ndi kumutsatira komwe anamusogoza mwana uja. Anzanga onera nkhani mukuphunziramo zingati. Ndine Dini Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani, ndipo pa mapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.